I vekpi in ah tu kik ni ei leh maw. Tuni in ah hun manpha hong ngahsak i biak Topa'n minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Hih lai-ah siate hong uap hi ta leh tuni in ah numan zong kikhawm thei in ah zan in ah vanleng kuan ciang na dawn thei in khangnote vai om ahih manin ah hih lai-ah ka delh kik uh kul ahih manin inn dong va pha man lo in ahi zongin ah numan zong cidam takin ah Thawntuang i a nu cidam takin ah hong tung ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam. Tua tak ciangin ah tuni in ah hih lai-ah hong kikhawm siate pahtawi ni, tuni in na pumpi ah nong kihel ngiat pen siate a pahtawi, Pasian a pahtawi na hi hi. Tua ahih manin Topa'n thupha hong pia in ah nuamsa ngiat, suakta ngiat hang cih tua pulak nuam ing. In nai 3 le minit 23 hi in ah nai 4 an huan lamte na na kiginsak hen la, nai 4 kim in ah ready ding in ah kiging ni cih tua pulak nuam hang in ah Lai Siangtho tangte tang nih mipi in ah simkhawm leng lunggulh ung in ah i vekpi in ah simkhawm ni. Thessalonica masa a lian 5 a neu 12 panin ah 13na i vekpi in ah simkhawm ni. Sanggamte aw, Topa in note lam a hong lak ding le a hong makaih dingin a seh note lakah na a hong sem mite a kilawm a kituakin zahtak bawl un. Amau nasepna hangin amaute nakpi takin itbawlin zahtak un. Note khat le khat kilem takin na om un. Timote masa a lian 5 a neu 17. Pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilh le thugen hahkat tawh a thuah upate, pastorte pen thaman a zah nih piak dingin kilawm hi. Topa kammal i muakna na khut beng ziahziah ni ei leh nguai. Tuni in ah na pastorte, na pastor nu, na pastor pa pahtawi in cih thului in ah hong guang nuam ing. Tuni in tampi pulak hi nang. Phatna lasakna tawh a kihelte, pumpi ah hih lai-ah hong kikhawm ah hong kihelte, pek khat pek nih tawh siate a pahtawite, lasakna ahi zongin ah kam khat kam nih thugenna tawh siate hong pahtawite na hi uh zongin ah, tuni in ah nangmau i sepna ciat ah Topa'n thupha hong pia hen la, tuni in ah i nek i dawnte mah zong hong bawlsak, zan nitak panin hong buaisakte, tuni a an huante ahi zongin ah, den ciangin ah i nek tak ciang an hong thuksakin, tansinyi hong bawlsak dingte khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam cih tua a masa in ah hong pulak nuam ing. Tuni in ah siate pahtawi, pastorte pahtawi ci-in ah a ni thupi deuhin i bawl a, Topa Jesu in ah kum 33 sung Topa in nuntakna hu a kopna sungah, hih leitungah hong vakna sungah a nuntak laitakin pahtawina a ngahna pen Jerusalem biakinnpi sunga, Jerusalem biakinn a lut ni, a sih ma kal khat in ah a nuntak sung tawntung a leitunga pahtawina khatvei bek ngah hi. Ahi zongin i Pasian hang, Jesu hangin tuni in ah siate in kum simin pahtawina ka ngah khak manun, hong pahtawi mipite le i biak Pasian hangin nakpi takin lungdam a, tuni in ah hih banga pahtawina pen siate nong et uh ciangin piaktak lo thei, zahtak bang lo thei, ngaih bang lo thei mihing ka hih manun, ahi zongin a cing lote mah hong tawisang a, hong pahtawi, bulletin-te ah mualsuang lianpi hong atsak, i video clip-te ah a hoih nono in ah hong zem in ah, thuhoih thumanphate nong kaihkhopsak manun ah, pawlpi mimal kim a kielkha, media-te, sawngte a kipan, security-te a kipan le pak hong suansakte a kipan Topa'n na sep na bawlna tek uh Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i pastorte pahtawi ni in ah, a masa in ah tanglai in ah siampi ci om a, tua siampite in ah mite mawhna maisak a mai nangin ah biakpiakna piaksakin, a mawhna a lian a neu, tuusi kelsite, vakhusite tawh bia-in, kum khatin khatvei pelh lo biakpiakna in nei uh ahih manin Jerusalem ah siampite kiang zuan uh a, siangtho pen munah siampipa in biakpiakna a piaksak ciangin amaute mawhna mai-in ah kum simin biakpiakna a nei uh, tuate siampi kici hi. Minam khat in siampi khat cih bangin na nei uh a, ahi zongin tuhun tak ciangin pastor i cih ciangin ah thu um mi, a piangthaksa le hong piangthak lai ding innkuan sungah, nuntakna sungah Topa a thei a, Jesu Gumpa Honpa a sanga Jesu sisan tatkhiatna hanga a um mite, a pahtawi, a um mite a sanglap thei ding, a um mite nuntakna a muam thei dingin ah a kiteel zong omin, a kiseh zong omin, tuate pen pawlpi kemsia, pastor, tuucing, shepherd ci-in ah a min vawhin, siate in ah tuhun tak ciangin ah mawhna a mai nangin ah Pasian mai-ah mawhna hong thumsak hi nawn loin, Jesu sisan hangin eite in Pasian mai-ah i mawhnate pulakin, i mawhnate va thumin, i mawhnate Jesu kiang i tut ciang i mawhna mai-ah, ahi zongin hih leitung vaihawmna, vaipuakna, zinna vaknate a kipan le a vaite a sai thei, a makai, a lamlak dingin ah siate, pastorte hong kikoih in, tanglai-a dan hi nawn loin ah, tuni-in ah siate i pen vaihawmna, ngaihsutna, geelna lamah hong pai in ah a kilamdanna tawm hong pulak masa nuam ing. Tuni-in ah pastor, siampi ci-in ah, tuucing ci-in ah i ngaihsut laitakin a masa in ah pastor nasep pen a khatna ka pulak nop in ah, pastor nasep pen nopcih takin nuamin ahi hang baih lo hi. Nopcih takin lah nuam ahi hang baih lo hi. Tua ahih manin ah 2019 kuma Pastor Network, Pastor Care Network a ci-in a ciaptehna ah, hih lai-ah nang na en kawm un la, pastor mi za ah 80te in ah a nasepna ah ka innkuanpihte in bangmah phattuampih kei ci-in ah lungkia uh hi. Za ah 70 pastor semte a ki-interview na ah, pastor a sep a kipanin amau le amau kiniamkoih, kithusim lo, kinawlkhinsa in amaute kineu mu uh hi ci hi. Za ah 40te in ah kha khatin khatvei teitei pawlpi mite tawh kinopmawhna, kam kitamna om hi ci-in ah, za ah 40. Za ah 70te in ah amau it ding lawm hoih nei lo hi ci-in ah ngaihsun uh hi ci. Za ah 50 mite in ah a beisa kha thum sungin ah a nasep tawpsan dingin ah khentat uh hi ci. Za ah 50te mah in ah kum 5 sung bang full time a sepna pan tawp dingin ah ngaihsun uh hi ci. Za ah 94te in ah pastor nasep haksa lua, nopna om kei ci uh in ah tawp nuam uh hi ci. Pastor 57te in ah a mawhpuakna tavuan hangin ah a pumpi nangawn dam lo lawh, gim lawh in ka ci, a ci nangawn uh na uh hi ci. Kum khat sungin ah pawlpi thak 4000 kiphuan a ci. Kum khat sungin ah pawlpi thak 4000 kiphuan a, ahi zongin tua kum sung mah in ah pawlpi 7000 bang bei hi ci leitungah. Kum khat sungin pawlpi 4000 bang kiphuan in, ahi hang 7000 bang bei hi ci-in ah mukhia uh hi. Za ah 70te in ah a pastor nasepna ah lungkiatna, depression nei uh hi. Kha khat sungin pastor 2800te in ah nuntakna haksa sa lua uh ahih manin, cikmah in pastor ka sem nawn kei ding hi ci-in ah a nasepna uh nusia hi ci-in ah ciamteh hi. Tuni-in ah pastor nasep i ci-in ah Pasian tawh kizopna hi, mipi tawh kizopna hi, a dik tawh kizopna hi, a gilo tawh kizopna hi, a hoih tawh kizopna hi, a sia tawh kizopna hi in ah, a nop hun a om mah bangin a nop het loh hun vei tampi tak a om Pasian nasemte, tuucingte i cih ahi hi. Tua ahih manin tunai, tuma kum thum hun lai-in ah James Wilson a kici California ah a om mega church a nei mipa pen Mega church i cih ciang tul sawm tampi a nei, tul tampi a nei, thu um mi a nei mipa kigui awk in ah si hi. Lungkia ngiat, a hang kithei lo, gui awk, a zi a ta nusia, a hang kitel lo. Nung deuh ma in ah laibu tampi a gelh theologian, a Lai Siangtho teina lamah systematic theology a gelh Tony Evans, hih tuma kha thum hun lai in ah hih lai Dallas panin ah Pasian na ka sepna pan ka tawp hi ci-in ah resign tawlnga ngiau hi. Ute naute, Pasian nasem hi, Pasian tawh kizom hi, tuucingte hi, siampite hi ci-in i pimuh mahmah mite nuam a sak mahmah hun uh om mah bangin haksa sa in ah a lungkiat uh baih het lo a sak lam uh na om hi cih tuni-in ah i phawk dingin ah amah thu masa in ah pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah pastor pahtawina pen koici bangin ah hong kipan hiam cih ciangin ah US gamah a om Clergy Appreciation National Day ci-in ah tu min tawh society khat hong kiphuanin tu nasemna panin ah Pasian nasemte pahtawina ci-in ah hong nei-in, tua panin a sawtna het lo 1992 kum ciangin ah pastorte pahtawina katte hong kihawmin, tua panin ah October kha kal nihna Pastor Appreciation Day ahi lo leh Clergy Appreciation Day ci-in ah min vawhin tu panin ah pastorte pahtawina 1992 panin ah hong kipanpan ahi hi. Sawtna het lo hi, ama ate in ah i pastorte pahtawina ngah kha ngei lo. I pastorte in ah minphatna ngah kha ngei lo. Tuni bang ko ngunkuang hot ding lian a hong paisuk hi in ah, ka mute bang lamdang sa in ah kieksaih. Leitungah a om ngei nai lo, tuni-in ah khatvei nasiataka na bawl uh hi in. Tuni-in ah tua i bawl kilungdamsakna in i Pasian lungdam ahi hi. Na hoih i sep ngiatna, i theihna sungkhia lo a, i theihna khempeuh sungkhia ma i panna in ah Pasian deih, Pasian i zahtakna hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin tuni-in ah siate pahtawi ni 1992 panin hong kipanto hi a, siate tungah a tuatuam in ah ngaihsutna a pia thei om in, tua panin ah October kha bup pen Pastor Appreciation Month, siate pahtawina, siate pahtawina a kha ci-in ah hong kiciamteh in ah, Minister Sunday ci-in ah zong kilo in ah, hih hun sung khempeuh pawlpi tuatuam in ah, live, Facebook ah, Instagram ah pahtawinate kimuto in siate a kipahtawito ahi hi. Tua ahih manin i nuntaknate tuni-in ah siate i pahtawi laitakin, siate lampang panin hih Pastor Care Network ten a muh mah bangin, siate mi 10000 a makaih a lawhcing mahmah i muh mah bangin, inn nga inn guk a makaih a, a pawlpi bei a, a pawlpi kisia a om tampi tak, pastor tampi tak om veve ahih lam tuni-in ah i phawk ing in ah deih ing. A nihna ah ka pulak nop in ah pastorte haksatna tawm hong pulak nuam ing. Keima haksatna zong hong gen zong hi kha ning, ahi zongin ah pastor a tamzaw tuucing ci-a siate i it mahmah mite i a thuak thu nam guk tuni-in ah eite tawh kituak ing in ka lamet pawlkhat hong pulak nuam ing. Pastorte haksatna pen a khatna ah, Topa na sem hi i cih laitakin ah, pastorte a haksatna pen lungkiatna. Khatvei beek lungkia lo, a lungkia ngeungau va om lo siate om lo hi ci ngeu ahi ve, study a bawlna uh ah. Hih pawlpi mah kei a makai ding ka hi tam? Hih pawlpi mah Pasian in kei hong deih ahi tam? Hih pawlpi mah kei a makai nga om maw ci-in amau le amau kidongin, ahih kei leh hih pawlpi sungah kei sia ka sep hang, ka thugen hong kithusim kei, kei ciangin ah hong kineu bawl deuh, kei ciangin ah hong kisai nuam deuh, kei ciangin ah hong ki-it lo deuh ci-in ah siate in ah lungkiatna tuak hamtang uh hi. Lungkia, thanem. Tua kawmkal ah pawlpi mi sung mah panin khatveivei ciangin ah i siate a hoih ding deih lua. Sia nang tua hong ci zaw deuh lecin, tua ci om lecin, Tua lai siapa tua cian hang tua cidan om lecin cinah a cianpia la bang, a mawhsak la bang, a thapia la bang a om takteh amah tua nu tua pa hi thei lo ahih manin siate i theih loh kalin lungkia sim den uh hi, ci hi. A nihna ah khattang kisak luatna, loneliness. Pastor-te in a thu a haksatna uh pen siapa in ah a ci a nat tak ciangin ah mite kiangah hong hawh, zato ah om takteh zato ah kidelh, siate in ah hong veh, appointment-te hong kihuh in ah kivak kawkawi ci danin ah amaute na a kisak laitakin, a hiang siate in ah amau haksatna khat, nupa kal khat, zato khatpeuh a tun uh ciang, dahna khatpeuh a tuak uh ciang, lungkhamna khatpeuh a tuak uh ciangin kuaman hong phawk kei. Aw ka pawlpi mite in kei hong it het lo ahi ve maw? Aw kei dam lo a, ka naseppihte khat beek inn ah hong pai lo a, aw kei dam lo a, zato ah hong veh lo a, aw ken nau nei a, zato ah kuamah hong pai lo a, ci-in ah siate a lungtang sung uah, aw kuaman hong phawk kha lo ahi tam, kuaman hong it hong ngai nawn lo ahi tam, ci-in ah amau bek khattang kisa, lonely, amah guak kisa in ah thanem thei pastor-te hi. A thumna ah sum le pai ah giautauna, sum le pai haksatna. Mi pawlkhat in ah, puan hoih setsat, inn lam bang hi leh ci ni, puan hoih setsat i silh ciangin ah a silh ding mah hi ven, khasum tampi a kipia hi a ci om in, puan hoih lo a silh laitakin khasum tampi a kipia hi ven, puan beek lei buang lo a, ci-in ah a lotna hong om nawn lo in a kigen khak hun vei tampi tak ka zakna om hi. Tua ahih manin siate pen sum le pai ah zong a giautau thei. Nung in ah Sia Sian Lal in ah hun hong zat in ah, siate inn sungah na hawh ngei uh hiam? Siate a ngai-in ama inn ah na hawh ngei uh hiam, ci-in ah khut hong lamsak hi. Ute, tuni-in ah i siapa, tuni-in ah i siate hih lai-ah pulpit tungah limtakin nong pahtawi laitak un, i sianu i siapate e, sum le pai ah a giautau hiam? A inn sungah nek ding a om hiam? A bangkua uh a nuanuam mah hiam? A nupa kal uh a nuanuam mah hiam? A innkuan sung a cidam mah hiam, ci-in tuni-in pawlpi mite khatvei beek i lungsim sungah a om kha ngei hiam? Siate zong mihing mah ahih manin a ta sangkah nang, a ta khualzin nang, innkuan sung vai tawh tuam tawh siate zong sum le pai ah haksatna tuak den hi cih phawk dingin ah pulak nuam ing. A lina ah innkuan sung buaina, nupa kal a diakin ah innkuan sung buaina tuak hamtang uh hi. Innkuan sung buaina tuak hamtang. Tulian laitak bangin ah hong kileng khol lo in ah, 2013 kim bang hong kileng ziahziah ahih manin ah, appointment siate in ah hih kei in ah hong kipulak leng, appointment kipai ziahziah, kipai ziah, kitai in ah ni khat ah appointment thum bang a kisem ahih ciang a, tua pen tai in ah a thum zawh ciang a, i ciah lian ciang a khat in ah kei tua vai om in ah nong huh thei pak dia cih ciangin ah hong huh mah ning ei ci-in ah kitai suak in ah, i inn ah i zite in an lim meh lim hong huansak in, an nek hong ngak in. En la i zite kiangah text message khak man nawn lo. Amau in zong la an nek hong ngak hi ta, en la a thu zasak lo hi ciang a, amau a heh loh hang na lungkim nawn lo. Vei khat bang ciangin ah khuazin tak ciang tung in ah i zite pen na lum hithiat in, en a ihmu sa in ah kongkhak bang damtak a hong khial in kiu ci-in ah kidawm khialkhial a in cia. I lawmnute pen vei khat ciang a, kei lawmnu ei lo maw, Siamah Niang San ka cihna hi. Vei khat ciang a amau koi ci cih leng a heh ing hiam ci a ngaihsusun dei thei hi, a ihmu nei lo. Tuni-in siate in tuak tek ing hi hang. Appointment mi i huh manin i zi i tate in innkuan sung khual kei teh, pawlpi bek khual teh, midang bek khual teh, ko hong it kei teh, ci-in ah vei tampi tak siate in a tuah uh thu ahi hi. Tua ahih manin siate haksatna vei khat ciangin i mipihte in kitel lo, kithei lo ahih manin ah, i sap laitakah hong dawn loh khat peuh tawh kikhasia in, vei 10 vei 100 a huh, i huh i panpih mite khat vei i huh zawh loh ciang khasia in om uh hi. Tua ahih manin siate in ah innkuan sung buaina a tuah masak thu pen, ko innkuan nupa in ah kong pulak bek hi a, na tel nangun kong pulak hi a, tuni in ah innkuan buaina siate in tuakin, den in ah Sia Pum in ah nungak maiphiat khawng en en lo ding hong cih dan a maw. Siate ahi zong na nasepna uh ah, nasepna ah ahi zong e, sianute ahi zong, tuni in i nuntakna sungah mi khat peuh hong hopihna ahi zongin ah buaina, nupa kal buaina siate in nak tuah pha mahmah uh hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua ahih manin siate pen hong maitai sesa hangin maitai lo. Appointment bang i pai ciangin ah, Tulsa sungah khat ka paipih bang pen, aman a food stamp pen 400 val ngah in ah, nuta meingong khat hi in ah, aman 600 bang ngah nuam. Tua pen hong kisam ahih tak ciangin ah taipih in ah pai in ah, ei pawl sung bel hi lo maw, hong huhna ngen in ah paipih in ah. Tuate, food stamp zum pan a, hih zah mah na ngah ding hi, no tuteng tuteng ahih tak ciangin ah cite. A kei bek a paipih bek khual leh pha. Amah hang mang. Food stamp ka nek luang puk si kei ning hi lel tak hong pe nuam lo ci tua a khan ing a, a duh gawh a pai pen. Hang dikdekin i tha kiat ci tak a kia. Ei a paipa, eima siam loh maw leh, hong hawmthawh maw leh ci a i lungkiat hun tampi tak om. Mite huh nuam, panpih nuam napi hangin a pian theih lohteh kilungkia ngaungau veve. A theih loh uh a no Kawlgam mite, tua ci deuh uh teh, namsia uh teh, Health Department ten hong paktat pen bel ahi leh, ka koisi kisut cianga kah loh pen Health Department ten Kawlgam mite hong paktat pen ahi ve. Tua pen hong paktat pen. Nidang bang leh apartment sung vive kiom ahih tak cianga nute zong buai appointment hong samin an amau an na huan ziahziah in a meh na kang ziahziah in a khut laitaka ei lut phei lian. I pum i kenga meh na mi lian. Tuma tawh taipih in vai kihawm in na kisem. Tua ahih manin tutenga kisem in ah, ahi zongin tuni in ah tuate hangin ah note hong mawhsak cih bang hi loin, tuni in tua teng mah kipai napi in ah i bangkua sungah i tate in ko hun pia zo lo hi uh teh. I tate in appointment hong ciang tuni ciang tua lai pai ding ci, nen appointment ngah lian. Tua appointment i ngah pen i paipih tak ciang i tate in nang ka pa, zuau khem pa ci in ah, i tate muan lohna kingah, i zite mawhsakna kingah, innkuanpihte in zuau khem in hong ngaihsun kha thei ahi. Ka nasep uh man napi in amau hun kipia zo lo ahih manin a dah hun uh a khasiat ni uh na om ahi hi. Tua ahih man siate in ah innkuan sungah buaina tuak tawntung hi cih pen pulak nuam ing. A ngana ah buai lua hih pen tom gen ziau ning in ah, buai lua dena ka cih mah bangin ah appointment la kisam, la kikhop kul, innkuan vaivan kul, mite huh kul, panpih kul ahih manin siate buai cih taka buai ahih manin ah Pasian mahmah tawh zong a kizopna hong tawm ahih manin, tua hangin ah siate pen a lungkiat theih napi uh, buai luatna hangin ah zong siate lungkia thei in haksatna tuak uh hi. A tawpna ah hehna. Nguai, ka etteh mahmah i siapa, hong nusiasa i Sia Kap Mang. Amah a heh leh pau nawn lo thei ziau ve. Pau nawn lo. Ei pawl pen heh leng ta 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 ci in ah pau ziahziah. Siate hang heh thei hi cih tuni in ah pawlpi mite nong thei ung. Ka heh uh leh a lamdang hi lo hi, mihing hi ing ci un. Nidang bang khat in a khasiat hong pulak pen kei lam in ah hong kipulak zaw ning, mundang genteh lo in ah. Minthu, minthu hi ka buai mahna, pawlkhat, khat bang i hong gen na a khasiat mahna pen minthu. Hih lai-ah, hih lai santakah na min hong thu o. A tu pen ei pau a i pulak ahi ve. Sa ing ma ci sese. Sai o leh ci leleu. Minthu ing maw ci leleu. A sai le minthu dong hi ca. Sai ing kong ci ziau ve ka ci suk pat le. Kei heh lo napi in amah heh e. Tunin siate zong mihing hi ung, a heh theite hi ung. Pastor khat pen min a kihau thei lo, a kitawng thei lo hong sa ahih tak cianga, tua le zukham khat in a biakinn pua pana toto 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 ahih cianga a sangnau lei in a sangnau si, a heh suak si va paikhia in a tuam dah. Tua mipa pen tum dikdek, vua dikdek tua zukhampa pen. A khua sungah a zingteh I siapa in mi vua, mi gilopi hi, ci-a gen ziahziah ahih tak ciangah amah zong a mai nipi cianga pulpit tung pana huan khan ta. Tuni-in ah thu khat hong pulak nuam ing. Nung nipi in ah i biakinn mai-ah khat in dawimangpa zat mipa khat in nasiatakin dawimangpa in zangin ah hong to ahih manin ah dawimangpa ni tawh ka phisian hi, ci-in ta tangko hi ci. In a sungah om kha gilo hi, ka tup ngawp, amah tum lo hing ci-in ah a tuppa bel a mai sing liuliau dan hi tuak hi. Tuni-in ah siate zong hehna tawh a kidim thei, si le sa tawh a nungta siate hi. Tua ahih manin siate haksatna, tua hehna pen ka kham det uh pen kua dingin a tawpnate lungkiatna, loneliness. Tuate ka genkhiat loh uhte khasiatna, pau zawh lohna, tawpna, natna a kituak thei pastorte haksatna hi ci-in pulak nuam ing. Tua ciang thulupi thumna, pastorte koici pahtawi ding i hi hiam cih tuni-in ah hong pulak nuam ing. Tuni-in a lungkia thei zong a heh thei, zong sum le pai zong a haksa thei, khattang a kisa a lungkia thei, a buai lua siate koici bangin ah pahtawi huai hiam cih tuni-in ah hong pulak nuam ing. Pastorte i pahtawi nang pen zahtakna, na pastor pa pen na zahtak bawlna, na pastor nu pen na zahtakna, tu pen in ah i pahtawina hi. Roma lian 13 a neu 7-na ah, tua ahih manin phiangsiah piak dingte tungah pia-in, mangmu piak dingte tungah pia-in, zahtak dingte zahtak bawlin, pahtawi dingte pahtawi ta un. I pahtawina sungah pastorte i zahtak ding sungah pahtawina le zahtakna kizom hi den hi. Tutna i ot ciang mun khatah, ei sia nang na hih teh ci-in ah, ko siate bang vei khat ciangin ah ka zekai uh ciangin ah a nuam het lo pen sia khat i hih cianga pan, tutna pen hong ki-awn ahih ciang mi tai duamduam lian ahih tak cianga tua zong pen siaten a ngaihsut huai mahmah thu khat. A hun lapin tung leng kuamah a tai het lo mate. A tai het lo pen mi a taisak duamduam pen a taktakin, keima khelhna hi ci ding hi. Tua ahih manin i pastorte i zahtakna tutna ot bek cih bek hi lo-in ah, ngamtat kampau luhekna ah i siapa, i sianu tuni-in ah zahtakna kipia thei hi. Zanin a lai ka simna sungah thungaihna nam nga a cihna sungah thu ngai napi-in zak vet lohna pen nambat khatah koih ahi ve. Tuni-in ah zong a lusute bangin hong za vet lo na hi ve uh maw? A aw dan khat zang ahi hang thu ngai napi-in za lo. A nihnate pen in ah a thu ngai kinei in ahi hang ama ut teng ngaihsun hi ci. Tute pawl ahi ve, tua lai a at te pawl maw, khong kukui te pawl ci. Thu ngai kinei. A thumna ah ama deihsan mun bek a la lian. Tu pen ei tua cin a cin a beng phah lian in a ngai, thungaihna nam thum. A lina ah ngai in ah, a lah zaknop sa ciang in ah koici kalsuan a koici danin hih leng ci ama i ngah la ngiat lo ci. A ngana ah pen ngai, limtaka ngai, a mai mah zong en, limtaka ngai in, tu a ngaih pen mah kei nuntakna koi tawh hileh keimah ka hiam, ahih kei leh koi danin mailam ah nuntakpih ding ka hiam cihna thungaih dan nam nga simkha ing. Tua ahih manin i siapate i thu i zahtakna pen thungaihna zong hi pah hi ve. Inn lam bang hileh sang i kah ciangin ah thungai lote pen i siaten dasta tawh hong deng ek hi ven maw? Deng i mai hong pak pheuphau a kiom ahi ve. Ciangin ah mi phiu tawh hong deng ek. Tuni-in ah i siapa i zahtakna in ama thu i ngaihna hi ding hi, i pahtawina zong hi ding hi ci-in ah pulak nuam ing. A nihna, a neu nihna, i pastor pa thu ngetsak den ding hi hang. Siate pen thu ngetsak den ding hi hang. Tua ahih manin thungetna pen naktakpi in ah thupi in ah, i thungetna in ah na tampi sem zo ci-in ah James a lian 5-na sungah sim den hi hang. Tua ahih manin i pastor pa thu ngetsak ding hi hang. James paupu in ah ka pastor pa uh Pasian in zang kei lua ci-a gen siatsiat sangin Pasian in a zat nadingin thu ngetsak zaw in. Na genna hangin ah amah kilamdang lo ahih manin na thunget simin hong phawk den lecin, tuni siate nuntakna kilamdang ding na hi zaw hi. I pastorte thu ngetsak den ding hi hang. I pastorte adingin ah thu ngen ding hi hang cih tua pulak nuam ing. Mate lian 7 a neu 7na ah, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding a, zong un, na zon uh leh mu ding hi, kongkhak na kiu un, na kiuh uh leh hong kipia ding hi ci hi. I nget ding, kongkhak i kiuh ding, Pasian lungtang i kiuh ding. Tuni-in ah nang i thungetna, Dr. Wesley le Duwell a kici in ah, midangte le na mite ading na thungetsakna tavuan sangin a lianzaw tavuan Pasian in nang hong pia lo hi. Thu um mi khempeuh Pasian in siampi za hong piak pen khalam ki-apna le thungetsak nading ahi hi. Hih siampi za cih pen thungen ding cihna ahi hi. Siate bek i thungetna hi lo in ah, nang thungetna tawh i siapa kikhel thei hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tuni-in ah nang in nong thungetsakna tawh siapa thugen mite in zaknopsa, ngaihnuamsa, sathau hong nilh ding na hi ngeinge hi. Tua ahih manin na siapa na kam a na gen siatsiat laisia na thungetsakna om mel lo cihna hi zaw hi. Thu na ngetsasak nak leh na siapa pen na gensiat ding mulkim ding hi teh. Bang hang? Nang Pasian tungah thahatna ngen ve cin. Tua ahih manin i siate pen thungetsak a kitangsam ngiat hi cih pen i phawk ing in ah, nakpi takin ah hong pulak nuam ing. Peter i thu en lehang, Peter pen thongkia in, a pawlpi mi a lawm le a gualte in thu ngetsak in, a thunget sungun Peter suakta hi. Topa minthang ta hen. Tuni-in ah i siate a nil nangin, Zomi sungah i pastorte a nil nangin, pawlpi mite thungetna nakpi takin ah kitangsam hi cih pen hong pulak nuam ing. A zomah ka pulak nop pen, i pastorte pen ama lamah pang tinten ding hi hang. I pastor lamah, i siapa lamah pang tinten ding hi hang. Pang tinten i cih ciangin ah, Pasian sathau nilh hi. Khangtang thu masa a lian 16 a neu 22. Ka sathau nilhte lawng kei unla, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un. David in ah Saul Pasian sathau nilhna tel tinten ahih manin, ama tungah a khut ngak sawm ngiat lo hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah pawlpi mite, Zomi thu um mite, i siate, i pastorte tungah khut nga kha lo, kam kha a pau kha loin Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian in a seh sathau nilh ahih manin ah ken sukha lo ding hing. Pasian in thei hen ci-in ah tuni-in kong pau khelh uh, tuni-in ah Sia Tuang Pu ahi zong, Sia Mang Pu ahi zongin, Sia Khai ahi zongin, khelhna om leh zong Pasian hong ap un. Pasian in kote nuntakna sungah kikhelna le thuhilhna hong nei ding hi zaw a, tuni-in kam khat i khelhna in ah Pasian lungkim lo-in i thupha kikhaktan thei hi cih pulak nuam ing. Na pastor pa lamah pang den in, i pastor pa it ding, panpih ding, ama nasepte zui ding. A lina ah na pastor pa deihsakin nek ngaih in. I Lai Siangtho simna Timote masa a lian 5 a neu 17na sungah, pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilh le thugen hahkat tawh a thu ah upate pen thaman a zah nih piak dingin kilawm hi. Mate lian 41 ah, na thugen uh a hong sangte in kei thu a hong sang hi a, kei a hong sangte in kei a hong sawlpa zong a sang uh ahi hi. Pasian thu pen ahihna hangin, Pasian thugen ahihna hangin, Pasian thugen mi a sangte in Pasian thugente thaman ngah ding a, mihoih hihna hangin mihoih a sang mite in mihoihte thaman mah ngah ding uh hi, ci hi. Tuni-in siampi za, siampi thupha i deih hiam? Kamsang thupha i deih hiam? Tua thuphate i deih a ahih leh na pastor pa nek ngaih inla deihsak in. Ka zak mun, ei pawlpi bek hi lo in ah mun tuamtek ah ka zak tak ciangin ah, hih lai-ah nek ngaih le deihsak ah, siate khasum bang a kipulak tak ciangin ah, pawlkhat in ah ei zinga kuan tenten a hih zah ngah lopi hang cih bek tawh en uh a, ahi zongin tuni-in ah sawma khat tuni-in ah i biakinn ah Pasian in i piak khit tak ciangin ei i hi lo a, Pasian a ahih manin, tua pen siate tuate tawh teh lo a, Pasian sathau nilhpa, Pasian nasempa ahih leh tuni-in nang le kei hong vak zawh nang, hong tah zawh nang le innkuan sungah nopna, innkuan sungah et zawh nangin Tuate a kipan pau khet loin pawlpi ngelnate sungah i thukim zawhna pen siampi thupha hong tun nang hi zaw hi cih tuni-in ah pawlpi mite tungah pulak nuam ing. Tua ahih manin nidangin siampite pen a ansal sawma khat khempeuh biakinn kitutpih ahih manin siampi pan thungetna le na teng khempeuh tavuan la-in a nuai-ah Levi mite tawh na zekin ah tua ansal teng tung panin mi cimawh, mi zawngkhal, mi dong tuakte khempeuh amau huh thei ziahziah uh hi. Amau tungah kipia hi. Ahi zong tuhun tak ciangin ah ko siate mah in ah zong sawma khat a pia hi ung. Tua ahih manin tanglai-a siampite tawh kibang loin hih sawma khat i piak khit ciang Pasian a, pawlpi a hi ta ahih manin tua sum le paite zekna ah mi cimawh, mi lamsam le mi dong tuakte le siate adingin ah kam a khial lo dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. A ngana ah na pastor pa huh in panpih in. Dena i Lai Siangtho a masa i sim Thessalonika masa a lian 1 a neu 5, 12, 13 sungah, sanggamte aw, Topa in note lam a hong lak ding le a hong makai dingin a seh note lakah na a hong sem mite a kilawm a kituakin zahtak bawl un. Amau nasepna hangin amaute nakpitakin it bawlin zahtak un. Note khat le khat kilemtakin na om un. Tuni-in ah i pastor-te i huh i panpihna pen mi khat tawh i kisiat leh, unau khat i kisiat leh, vengta khat i kisiat khak leh i kilemna in a masa in pastor-te a huh hi hang. Khai le ngawi na vei lamah te na len sin vua le, i kilemna in pastor-te a huh hi hang ci-in na kilen ngiat sin vua le nguai. Tuni-in ah Jesu itna sungah innkuan khat hi hang. Ahi a, i hehkhakna khat om inteh, i kamkhelh khakna om inteh, i kinopmawhna khat peuh om kha inteh, nupa zong kihau thei hi hang, kitawng thei hi hang. Ahi zongin tuni-in ah hih sungah a kammal thupi mah pen note khat le khat na kilem un. Kilemna in i pastor-te a huh hi hang. Nupa nong ki-it ngeungau uh teh pastor-te a zong a huh hi hang. Amen. Innkuan sung zong nuam, i nupa kal sung zong nuam, i maita i paina ah suakta hi hang. Tuni-in i nuntakna sungah i pastor-te kitangsapna huh in panpih ni. Tua hi leh tuni-in ah ka thutawp nangin ah i pastor-te i pahtawi ni in. Tuni-in ah van le na, nek le dawn, nik le puante, card-te a kipan i pahtawina nasia takin ah sum le paite pia hi hang. Tuni-in tua tuni-a i pahtawi Pasian nasemte pen tuni bek hi loin a tawntunga ka pahtawi huai ahi hi ci a telsiam ingin pawlpi mite Topan thupha hong pia ta hen. Siate zong denan i pulak mah bangin heh thei, lungkia thei, amau bek khatang kisa thei, lungleng thei, khasia thei ahih manin hong khasiat khak teh, hong heh khak teh, hong tai khak ciangin heh kei un, thu hong ngetsak un. Thu hong ngetsak un. Note thungetna in siate Pasian mizat hong suaksak thei upna a neite i hih manin ah thu hong ngetsak un. Hong deihsak un. Siate zong khatvei ciangin ah hong ngek bawl un. Hong nek ngaih un. Puan hoih bek, no i lei bek hong musak kei un la, khat veivei zong siate hong leisak zel un. Nui zo lo hi hang uai. Vei khat ciangin ah Korea-te pawlpi pen hih zahtak a khantohna uh a et ciangin ah a pawlpi mite in ah a siapa uh mawtaw hoih pen a lei khitsak tak ciang amau in mawtaw khat lei pan hi kici liang hi ve aw. Tu zahtaka an Pasian nasemte zahtak bawlin pi bawl ahih tak ciang ua a ngam uh khangto bek, khang lo bek tham lo in ah hih leitung i Asia sungah a enhuai pen i movie ette bang Korea ka vive hi zen ahi. Pasian in siampi a ngaite siampi thupha pia a, kamsang a ngaite kamsang thupha pia hi. Tuni-in ah na mawtaw na neih ciangin ah zong i siate theisak lel in. Na khualzinna siate lungkim ngaungauna pen a dang tampi hi lo hi. Sia khualzin ing ei, kei tulai pai ing nong cih uh pen siate kilungdam ngaungau hi. Aw, hih nu hih pa'n hong phawk ahi ve maw? Ka thungetsak ding deih ahi ve maw ci-in ah nik le puan tuni-a nong piak nai naite uh lungdam mah hong lungdam lo hi lo hi. Text message khat tawh sia aw na dam hia, ko tua vai nei ung. Hong pai pak ding uh, ko thu hong ngetsak ding uh nong cih uh pen siate kilungkim ngaungau ahi cih pen hong pulak nuam ing. I khualzin lam lah kithei lo, i mawtaw neih lam lah kithei lo, i inn neih lam lah kithei lo cih pen siate pen a heh loh hang nuamsa khol lo thei hi. Tuni-in ah Zomite pawl tuam tekah om hang, tuni-in ah online pan a za zong om ding ahih manin, tuni-in ah na mawtaw neih, na tuahphat, na tuahsiat i pastor ten thei ta hen. Siampi thupha hong luan nang hi. Na nop ni, na dah ni siate theisak in. I Topa hoihna nang tungah hong tun nang hi. Worship team te hong kahto in ah, phatna la sakhawm in ah, i vekpi in ah tuni-in ah siate tungah na dawh uh, nong piak uh vanlehnate in Pasian lungdamna a suah ngiat nangin ah thu ngen khawm ding hi hang. Na lungsimah a suah a, siate in khut nga in thu hong ngetsak hen ci-in ah na lungsimah na lung a lut leh, a mai-ah hong pai vilvel lel inla, Sia Mang kiang ahi zongin ah, Sia Kha Tuang kiang ahi zongin ah, Sia Khai kiang ahi zongin ah, a kiangah khut na kingasak inla, tuni-a na piak vanlehna, sum le pai, an le tuite thupha a suah nangin na lungsimah a suah leh va pai inla, ama khebulah thu ngetsak in ci-in ah, a mai-ah nong pai nang un ah zong Topa min tawh hong zawn ing. I lasak sung nong pai unla, i lasak suk ma-in hong pai masasa, lunggulhna a neite i om leh hong pai masasa siate in thu hong ngetsak ding a, i lasak man ciangin ah nek le dawn lungdam kohna le thupha piakna tawh i hunte zawhbawl ding hi hang.